Bana. Atos baji uguredi dai ekko bhante dagi Bhogoban Buddhor udije phul dibatte tara jugol oyon, bekkune ready ready guri agon. Bhante dagi janei dibak hokke phul dena oi, bekkune jai jugol guri agon. Ekkunu hoito dibakkoi holle sroddheyo Progga Bhante age dibogoi. Tanatte pujoniyo Bhante songho dagi bekkune Bhante Sramon Bono Biharot jidukko agon, bekkune Buddhore bondona gurinei hi hobo aro phul dinei sroddha janebatte bekkune jukko loi agon. Ecche Bhogoban Buddhor jonmo aro puri Buddhotto lab aro purinirban, ei tiniyan nijenire idot guri ragebattei Bono Biharot ecche jak jomok guri sei Boijegi Purnimabo paladon Raj Bono Biharot Rangamattet. Senotte bhante dagi, bhante dagi ja doge te Gojen Bhogobanor udije sroddha dinei Buddhore phul gojebatte ja doge te bacche agon bana hokke gojodi noi sen jugol guri agon. Degor tumi Bhogoban Buddho porinirbanor sobi. Ekku gojei dedon phul, ibe Debananda Bhante gojeye, er age Progga Bhante gojeye, ibe ejer sroddheyo Suman Bhante, ekkuri ja doge te bekkune phul gojadon Bhogoban Buddhore. Senior bhante gune age dedon, ta porede, ta porede ibe dedon. Sadhu, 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 sadhu. Ditiyo line, tritiyo line, choturtho line. Abar ponchom line to, ponchom line to, ponchom line. Undi. Ei suri hana light ebo de. Oh. Aro hamari agon, poribaror ki, hamari agon, Oi, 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 sob thik to, sob thik to, sob thik to. Tole, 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 tole. Tole, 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 tole. Undi, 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 hali age, hali age, undi, hali, hali, hali. Hali. Do. Tole, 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 tole. Ei, tui photo mar. Ami je Bhogoban Buddhor jonmodin, Buddho tola ebong Buddho bhante amar sroddheyo Gopal Bhante, prodhan ebong Sangho prodhan, te Bhogoban Buddhor jonmodin upolokkho gurinei Buddhor jonmo smriti sorone ek habinei Buddho jonmo dibo. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammanubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhante ekbar. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei je bandere no degibo. No dege. Bandere no dege, oi. Ei, inittun degele dol. Alo gaj pora bole. Sadhu, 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 sadhu. Sadhu, sadhu. Oi, bhante ekka dara, ekka dara, iye guri dong, no? Ekkan jagat tui de iye, ekkan dare ai. 20 second. Da subi, subi tul, sundor guri tul. Hakke ami udi no hebo. Mok, mok ai mok. Mach sari dibatte Boishakhi Purnima upolokke iyot bhante, dayok, dayika aro sagor jadon panit Boishakhi Purnima hodine. Ei machchunne jadon. Iyen olode machchun. Sechchasebakkune nejadon. Line bocchon jebatte. Iyen olode dayok dayika etton mach sari dibar loi. Sotto Mitro poille ejette ai. Dayok dayika undo. Ektal tobeyon, pani hure, ekko dibatte ready odon, bor bhante agon, bacche agon. Iyot hi hi maj anyon thik nei, dayok dayikayo, bhante soromone. Bek ready agon de ekko, sari dibatte. Bhante une mach sari dedon. Boishakhi Purnimar poidene Sroddheyo Proggalongkar Bhante, aro dayok dayika, committee upasok upasika, bege mili dedon sari. Dedon, dedon machchon sari. Begor mongol ok, sokol prani sugi ok, dugottun mukto ok. Sadhu, sadhu, sadhu. Iyot aro dayok dayika yo dedon sari. Bojona, bojona. Iyot committee toppettun aro bhante dagi dedon. Sadharon sompadok Omiyo Kisa, committee toppettun age. Iyot dedon sari aro. Aro dedon. Priyo, Priyo lega. More dibe de. Bari ben no. No obo de, no obo de, sindi tui sindi no gori, line ot ai. Na, na, pani dalile undi line ot dara. Pani bodol no de. Dali diyo, pani. Ekbar, ekbar, hono, dibar, tinbar chesta goro. Indi, indi, undi jana, undi jana. Indi, sot dare, sot dare, dare. Manuchunore sujog do na. Ekka thai dilok, thai dilok, ekjon ekjon guri dibo. Ei line-e no hissu. Mui tuli parim. Hakke lode dara, esongor. Tor, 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 loi ja, loi ja, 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 loi ja. Mui bande wala mui hobor. Hujoli gorongor, সাধু, সাধু। সাথে সাথে ami dhormiyo songit uggo poribeson guribong. Dhormiyo songitto. শান্ত হে, মুক্ত হে, হে অনন্ত পূর্ণ করুণাধর ধরণীত পরকলঙ্ক শূন্য। করুণাধর ধরণীত পরকলঙ্ক শূন্য। dhormiyo onusthanot amar age Buddho murti dan, songho dan, otto poriskar dan, biswo shanti nirman hocche otto dan ebong prani dan bolte prani sari uposthit obo. Trisoron soho Ponchosil prarthona guribatte amar Raj Bono Biharor sommanito sodosso Babu Kiron Dhor babure mui hujoli gorongor. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ. Puruso dullabho Buddho putto Bonobhante. Mala digo ekasari asesa dukkoro muni Buddho gyana labhi tat ratta kamalapade sirasa namami. Dutiyampi appamatto satimanto puruso dullabho Buddho putto Bonobhante ariya puggalo tat ratta kamalapade sirasa namami. Tatiyampi appamatto satimanto puruso dullabho Buddho putto Bonobhante ariya puggalo. এর দ্বারাই সকল প্রাণীর সুখ হোক, মঙ্গল হোক, আমার bekkunor nirban labor hetu utponno hok. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā. Sroddha holeyo tumi ebo ebo, ekkunu ami uttor got debong, mul onusthan suri debong. Diginala uggo puo te mo tawar ibene 5011 tenga dan diye, tar dano kajjo sofol ok, iyen ami kamona guri. Ei iyot age Buddho murti dan, Songho dan, Ostobidyar dan, Hajar Bati dan, Biswo Shanti Debota nirman lokke tenga dan, Kolpotoru dan ebong dip dan soho nanabidho dano joggo. Mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ sabbañātīnaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhāya imaṃ bhikkhaṃ saparukkaraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa uddissa dānaṃ dema pūjema. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ sabbañātīnaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ uddisse dānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjema. Sādhu, sādhu, sādhu. Ottaparikkara mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ sabbañātīnaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhāya idaṃ me aṭṭhaparikkaraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ sabbañātīnaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhāya idaṃ me aṭṭhaparikkaraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante mayaṃ sabbañātīnaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhāya imaṃ vissasantī devatā nimmānatthe attāni dānāni idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ sabbañātīnaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhāya idaṃ imaṃ vissasantī devatā nimmānatthe attāni dānāni idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ sabbañātīnaṃ devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhāya imaṃ vissasantī devatā nimmānatthe imāni attāni dānāni idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Sādhu, sādhu, sādhu. Agarbatti dan ebong agarbatti dan. Agarbatti.